Pnawn da, Mr Comisiyny. Pnawn da. Hoffwn ni gwyno am bopeth chi. Wel, am yr iaith Gymraeg, neu am wynag, ie. Am ddiffyg gwasanaeth yn yr iaith Gymraeg, gallu gwyno yn y lle. Yn gweld yn hyn, mae'n gofod bod yn ymwybodol yn gynnwys ECD iaith Gymraeg 2010 a ychwanegwyd i'r todyn 5 i ddedfod o'r Cymru 2006 a manylion mesaiaeth Gymraeg 2011 a mwyn llunio fy nghlwyd. Wyt ti yn oleon fi'n hyn? Sori? Wyt ti daflu rhyw oleini ar y mater bach yma? Darllenwch y taflen, mi gewch chi'r wybodaeth. Mae'n siŵr o fod yn ddigon eglur I bawb. Diolch yn iawn. Llenwch y balch, cwch dec yn y balchau perthnasol. A dwi'n meddwl, a wedyn nhw'n I ddelio efo'ch cwyn chi. Hapus iawn, hapus, weddol hapus, ddim yn hapus neu ddim yn hapus o gwbl. A deud y gwir, dwi ddim yn hapus o gwbl gyda'r mesur arbennig yma. Sy'n chi fod yn istrio. Diolch yn iawn, Mr. Darpat. Diolch yn iawn. Diolch yn iawn. Diolch.